Республикӑра «Земство тухтӑрӗ» программӑпа 240-е яхӑн ҫамрӑк усӑ курнӑ. Анчах пӗтӗмӗшле Чӑваш Енре шурӑ халатлисен йышӗ нумайланман. Терапевтсен, ҫемье тухтӑрӗсем, акушер-гинекологсем, анестезиолог-реаниматологсем, хирургсем ҫитмеҫҫӗ. Ял тӑрӑхне ытларах Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен куҫаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Тутар, Мари Республикинчен тата Ростовпа Кемерово облаҫӗсенчен килекенсем те пур. «Земство тухтӑрӗ» программа 3 ҫул хушшинче хӑйӗн тухӑҫлӑхне кӑтартрӗ. Ял тӑрӑхӗнчи 17% сиплекенсен тытӑмне йӗркелеме пулӑшнӑ, палӑртрӗҫ Сывлӑх сыхлав министерствинче. Специалистсене тӗллевлӗ хатӗрлеме тӑхӑр интернпа килӗшӳ тунӑ. Ҫапах та республика Пуҫлӑхӗ кашнинех тимлӗ пулма сӗнчӗ. Ятарлӑ пӗлӳ илсе специалистсем пасара тумтир сутма тухаҫҫӗ. Ун пек лару-тӑру сиксе ан тухтӑр тесен малтанах ҫамрӑксен ҫирӗп ӑнлав пулмалла. Малашне вӗсем чӑнах та ҫанӑ тавӑрса профессипе ӗҫлесшӗн-и? Ҫитменнине тӳлевсӗр майпа вӗренсе тухсан ку енӗпе вӑй хумасан вӗсен патшалӑха укҫа тӳлемелле. Ухтана кӑмӑллакансен юратнӑ вӑхӑчӗ пуҫланнӑ. Анчах та сунар валли уйӑрнӑ ҫӗрсене аукцион йӗркипе пайламалла. Владимир Кузяков лару-тӑрӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Конкурс тӑрӑх Самар облаҫӗнчи Драфа пӗрлешӳ Етӗрне районӗнчи Сучковӑри ҫӗрсене илме тивӗҫ. Анчах та конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрне тухайсан вӑл хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлайманни куҫкӗрет, терӗ ведомство ертӳҫи. Вӑл ҫавӑн пекех Вӑрнарти ҫӗрсене те сунар валли конкурспа выляса илесшӗн. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ведомство тӗрӗс мар документсем хатӗрленӗ. Малтанах тӳлемелли укҫа виҫине палӑртман. Ҫавна пула хуть те мӗнле компани те хӑйӗн уставӗнчи пысӑк укҫа кӑтартать те ҫӗнтерет. Кайран вара лицензийӗсен пӗр уйӑхрах хир сыснисемпе пӑшисене тата ытти чӗрчуна пӗтерсе ҫут ҫанталӑка сӑтӑр тума пултарать. Ҫавӑнпа та Михаил Игнатьев Владимир Кузюкова документсене йӗркене кӗртме икӗ эрне вӑхӑт пачӗ. Унсӑр пуҫне ӑна дисциплинарлӑ явап тыттарма хушрӗ. Тепӗр йӗркесӗрлӗхе Муркаш районӗнче тупса палӑртнӑ. Унта социаллӑ найм килӗшӗвӗпе нумай ачаллӑ ҫемьене пурӑнма юрӑхсӑр хваттерпе тивӗҫтернӗ. Тӑваткал метрсем кашни ҫын пуҫне ҫитмеҫҫӗ. Тӑхӑршар тӑваткал метр уйӑрнӑ. Йӗрке тӑрӑх вара 12 пулмалла. Ҫавӑнпа район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне уншӑн выговор панӑ. Малашне йӗрке хуралӗсемпе пӗрле ку тата ытти ҫавнашкал ыйтусен вӗҫне-хӗрне тухма сӗнчӗ Михаил Игнатьев. Иртнӗ эрнере регионсен хушшинче стратеги тата ӑнӑҫлӑ бизнес практики вуннӑмӗш форум иртрӗ. Унта Санкт-Петербургран 15 производство компанийӗ килсе хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе, ҫитӗнӗвӗпе паллаштарнӑ. Форума хутшӑнакансем Шупашкарти элеватора тата электроаппарат заводӗнче пулса курнӑ. Пурӗ 300 эксперт пулнӑ, ҫав шутра Мускавран, Санкт-Петербургран, Самар облаҫӗнчен, Чулхуларан, Мордва Республикинчен, Тутарстанран килнисемпе пӗрлех ют ҫӗршывсенчен те пур. Кӗҫех Чӑваш Енри электротехника кластерне кӗнӗ 20 компани Мускавра иртекен 2014-мӗш Раҫҫейри электротехника сечӗсем ятарлӑ курава хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.